Хәерле иртә, хөрмәтле укучылар, укытучылар, командалар. Шулай без уенды башлайбыз. Бүгенге безнең тема киләһе болай яңгырай. Был палата егеттәр һәм кызлар айрым классларда укырга тиеш дип исәпләй. Был палата егеттәр һәм кызлар айрым классларда укырга тиеш дип исәпләй. Барыгыз да ишеттеме? Барыһын да күрәм, яхшы, тагы ла бер дә хәерле иртә һәм шулай итеп, әлегә һораулар бирергә мөмкин. Һораулар булмаһа, без уенды башлайбыз. Һораулар юкмы? Күрүемсә, юк шикелле. Тимәк, шулай итеп без уенды башлайбыз. Безнең тема был палата мәктәптәрдә кызлар һәм егеттәр айрым классларда укырга тиеш дигән тәкъдим менән чыгыш яһаны. Һәм инде без беренче сүзне Батырдар команданың, ягъни асылсы хөкүмәттең беренче спикерына бирәбез. Сез әзерме? Әйе. Улайһа, вакыт башланды. Минең фекеремчә, малайлар һәм кызлар мәктәптә бергә укырга тиештәр, чөнки алар бер класста укыган вакытта, ул бер-беренә карап, үзләренчә укуда һәм бер-беренә һораулар итеп мәктәптә үзләренең белем кимәлләрен күтәрәләр. Һәм улар кызлар малайлар бергә укысалар, бер-беренә аралашып, үскәч аҙаҡ ғаилә төҙөгән ваҡытта еңелерәк була инде. Бер-береһен табып, анда һөйләшергә. Кызлар бер-беренә укысалар, кызлар малайҙар бер-беренә укысалар, улар бер-беренә ҡарап, бер-беренә ярышасаҡтар инде. Һәм бер-береһен уҙырға маташып, укыуҙа уларҙың һәйбәт оценкалар буласаҡ инде. Һәм улар кызларҙың характerdарын беләсәктәр. Һәм уҡып бөткәс, улар һәр бер малай менән ҡыҙыҡай, һәр береһе малай үҙе бер профессияға китәсәк, үҙен малайҙарҙың профессияларына, ҡыҙҙар үҙҙәренең генә китәләр. Улар шул малайҙар менән аралашҡан ваҡытта улар беләсәктәр нисегерәк малайҙарҙы күргәс, үҙҙәрен тойорға. Шулайыраҡ. Ҡыҙҙар мәктәптәрҙә һәйбәтерәк уҡыуҙа улар өлгөрөрәктәр. Һәм шуға күрә улар класстарда, уҡыу ваҡыттарында күберәк һорауҙарға яуап бирәләр. Малайҙар уларға ҡарап өйрәнәләр һәм үҙҙәрен дә уларға бер тигеҙҙә тотор өсөн үҙҙәренең белемдәрен күбәйтергә маташалар. Үрнәк алалар ҡыҙҙарҙан. Минең яуап бөттө. Зур рәхмәт фекерегеҙ өсөн, һәм без артабан дауам итәбеҙ. Әммә иҫегеҙгә төшөрөп үтеп китәм, хөкүмәт, ягъни был тәҡдимде хупларға тейеш, был тәҡдимде ыңғай ҡарарға тейеш. Ягъни палата егеттәр һәм ҡыҙҙарҙы айырым кластарҙа уҡырға тейеш дип иҫәпләй. Тимәк, был тәҡдимде хуплап сығырға тейеш. Әммә без артабан китәбеҙ. Зирәктәр командаһы асыусы ҡаршы сығыусылар. Беренсе спикерҙы саҡырабыҙ. Һеҙ әҙерме? Зирәктәр командаһы. Бында беҙҙең бер спикер. Һеҙ әҙерме?
Рахмет егет. Мин ясадым Мин ясадым, точнее, хыгыш мин Батырзар команда белән риза. Нисек уңайлы, нисек һөйләгең килә, шулай итеп һөйлә. Қалай әйткең килә, нисек һиңа уңайлы? Зирәктәр командаһы. Зирәктәр командаһы. Ишетәгезме? Һеҙҙең ваҡыт китеп бара. Улайһа, фекер хәҙер Батырҙар командаһының икенсе спикерына күсә. Һуңынан һеҙ әйҙәгеҙ хәҙер Батырҙар командаһының улайһа икенсе спикеры сығыш яһай, Зирәктәр команда шунан мотлаҡ рәүештә тағы ла бер тапҡыр мөмкинселек булыр. Батырҙар командаһы, икенсе спикер, һеҙ әҙерме? Әйе, әҙер. Улайһа, рәхим итегеҙ. Һәм видеоны яндырһағыҙ, бик яҡшы булыр ине. Батырҙар, һеҙ әҙер тинегеҙ түгелме? Беҙ тағы бер яуап бирергә тейешбеҙме? Икенсе спикерығыҙ сығыш яһарға тейеш. Яуап бирергә түгел, икенсе спикерығыҙ. Кем һеҙҙең икенсе спикерығыҙ эргәгеҙҙә? Мөмкинме һуңыраҡ яуап бирергә? Нисек? Һуңыраҡ. Һуңыраҡ ҡасан? Икенсе командалар һуң. Сираттағы сығыш буйынса һеҙҙеке буласаҡ барыбер. Зирәктәрҙе сөнки сығыш яһай алманы, уларҙың мәрәй баһаһы төшә һәм сығыш һеҙгә күсә. Автоматик рәүештә. Батырҙар. Ялҡын команда, һеҙ рөхсәт бирәһегеҙме уларға һуңынан сығыш яһарға? Әгәр ҙә һеҙ рөхсәт бирһәгеҙ, микрофон нисек уйлайһығыҙ? Улар нитендәр ҙә шан беҙ все-таки беҙ әле әҙер түгелбеҙ. Ялҡындар рөхсәт бирмәй, тимәк, батырҙар сығыш яһарға тейеш. Әгәр ҙә ялҡындар рөхсәт бирһә, батырҙар сығыш яһамаҫ ине. Бер минут бит торалар. Бер минут. Бирә алам. Әйҙәгеҙ. Һорауҙар бармы тағы? Шуға һорайым да. Һорауҙарығыҙ булһа, алдан биреп ҡалығыҙ. Мы должны положительно говорить. Беҙ хәҙер ниҙә һөйләргә тейешбеҙме? Һеҙҙең позицияғыҙ шундай. Һеҙ бит хөкүмәт. Беҙ әйтергә тейешбеҙ. Улар шулай уҡырға тейештәр, сөнки тейеш түгелләр. Все булды.
Был һорауҙы алдан бирәләр. Ваҡыт. Jawab hazır. Рәхмәт итегеҙ. Минең фикерем буенча, кызлар белән малайлар бергә укырга тиештер. Чөнки алар бер-берсе белән аралашу вакытында характерларын аңлыйлар һәм киләсәктә алар кызлар белән малайлар бер-берсе белән нисек аралашырга аңлыйлар. Бу аралашу алар алда кирәк буласа, чөнки уларның алда тормыш, гаилә, шуңа күрә бер-берсенең характерын аңларга тиештер алар. Аралаша башлагастан кызлар белән малайларның бер-берсе арасында гына нисек йөргәндәрен, нимә яраткандарын кызларның, малайларның бер-берсен чөнки аңлайлар алар. Кызлар уку вакытында улар етешрәк малайларга карый һәм егетләргә яйлырак укырга. Чөнки кызлар күбрәк җавап бирсә сорауларга, улар нисек әйтергә, себя чувствует поспокойнее. Минем җавап бетте, бөтен аргументлар бетте. Рәхмәт. Яуап фекерегеҙ өсөн. Тағы ла берҙе ҡабатлайым. Хөкүмәт ул ошо теманы хуплап сығыш яһай. Йәғни, егеттәр һәм ҡыҙҙар айырым кластарҙа уҡырға тейеш тип иҫәпләй икән, тимәк, егеттәр һәм ҡыҙҙар айырым уҡырға тейеш, бергә түгел. Һәм директ кенә яңылыш фекер йөрөттөгөҙ. Артабан китәбеҙ. Директор командаһы, һеҙ әҙерме сығыш яһарға? Директор командаһы бәйләнешкә сыҡмай. Ялҡын, һүҙ һеҙгә. Һеҙгә ҙур өмөттәр. Беҙ бит закрывающая позициябыҙ. Һеҙ хәҙер ябаһығыҙ бит тулыһынса. Ике генә команда булды түгелме? Закрывающее правительство булманы бит. Сөнки улар ликвидацияға эләктеләр. Ярай, аңланым. Әгәрләр менән танышмағандар. Әҙерһегеҙме? Тимәк, һеҙ ғөмүмән бына ошо хәҙер фекерҙе яуап итеп китәһегеҙ, тегеләрҙең аргументтары һеҙгә файдалы булды, улар һеҙҙең яҡлы булды тиерлек. Шуға күрә әҙер булһағыҙ, һүҙ һеҙгә. Һаумыһығыҙ, хәйерле көн. Мин Ялҡын командаһынан. Мин алар белән тоже шул уҡ нейҙәмен. Ҡыҙҙар егетләр белән бергә уҡырға тейеш, сөнки аралашыу менән ҡыҙҙар егеттәр бер-береһе белән сөйләшергә өйрәнәләр. Киләсәктә ҡыҙҙарҙы яҡларға, һоҡларға өйрәнәләр. Шунан
М, м, Ғаилә ҡорорға, нисек әсәһен, апаһын нисек хөрмәт итәләр, киләсәктә шулай уҡ ғаилә ҡорорғас, үҙләренең хатын, балаларын, туғандарын шулай как бы хөрмәт итергә өйрәнәләр. Так. Шулай уҡ бер-береһен белгәндә оялмаҫҡа, оялмаҫҡа өйрәнәләр инде. Бер-береһе белән сөйләшеп, характерларын белеп, бергә уҡырға тейешләр инде, мин уйлайым. Всё, минең нейем бетте. Ҙур рәхмәт фекерегеҙ өсөн. Артабан дауам итәбеҙ. Директор команданан сообщение килеп төштө. Нисек фекер сығыш яһағыңды әҙерләнең, шул фекер буйынса сығыш яһай алаһың. Ниндәй кимәлдә әҙерләнең, шуның буйынса сығыш яһарға мөмкин. Директор, хәҙер сығыш яһайһығыҙмы менә шул әҙерләгән фекерегеҙ буйынса? Улайһа, һүҙ хәҙер ябыусы позицияның, ҡаршы сығыусыларҙың ялҡын команданың һуңғы спикерына бирелә, һәм һуңынан директорды шулай уҡ тыңлап үтеп китербеҙ. Рәхим итегеҙ. Минең ҡаршы әйтеүгә оппозиция команда юҡ ине. Һәм получается, правительствоның һүҙҙәрен бер нисек тә ҡаршы әйтә алмайым. Шуңа сразу выводты әйтәм инде, урысса әйткәндә. Шулай итеп, беҙҙең хәҙерге уҡыу программаһы, ул менә малайҙар менән ҡыҙҙар бергә уҡыу инде, ул дөрөҫ юл, сөнки ысынлап та минең әйтеп киткән һүҙҙәр, получается, причиналар ул ысынлап та дөрөҫ, сөнки ул ысынлап та ҡыҙҙар менән малайҙар аралашырға өйрәнә беренсенән, һәм үҙҙәрен нисек тоторға инде. Шуның өсөн беҙҙең программа малайҙар менән һәм ҡыҙҙар уҡыған. Был йәмғиәттә шулай ҡаралған бит инде. Һәм был дөрөҫ тип уйлайым. Сөнки малайҙар ҙа һәм ҡыҙҙар әлбиттә айырылалар, ул не только генетик һәм биологик яғынан, һәм ул социаль һәм психологик яғынан айырылалар инде. Айырылышыуҙар бар инде. Шуға ул йыл һайын, получается, малайҙың һәм ҡыҙҙарҙың, получается, йәшәүендә инде күберәк значение играет воспитание, окружение, ниндәй окружениела үҫә, һәм шул роль играет инде большую. Йыл һайын үҫә бара, ул нығыраҡ влияет, так скажем. Һәм һәр бер бала ул индивидуаль. Шуның өсөн разные дети тигәндәй, бер яҡтан үҙҙәренә индивидуаль подход кәрәк инде уларға.
психологиянан улардан, получается, карахак, улар к себе одинаково отношение итәләр инде. Шуның өчен бәләкәй сактан уже важно, чтобы воспитаниены төзергә инде, получается, һәм обучениены малайдан һәм кызыкайдан бәләкәй сактан төзергә кирәк инде. Улар бер-берен аңлап, нисек аңларга бәләкәй сактан уже, так скажем, лестница төзиләр инде үзләренең фикерләреннән, получается. Минем сыгышым тамам, һәм шулай да ысынлап та малайлар һәм кызлар бергә укырга тиештәр. Зур рәхмәт сыгышыгыз өчен. Һәм без һуңгы спикерды һүз бирәбез. Зирәктәр командаһы. Һез әзерме? Әйе, әзер. Рәхим итегез, әйдәгез. Вакыт башланды. Микрофонды яндырмаганыгыз. Зирәктәр командаһы микрофонды яндырмаганыгыз. Микрофон. Вот булды. Хәерле иртә барыгызга да. Минем сыгыш каршы ягымнан. Мин каршы бу фикергә. Кызлар һәм малайлар аерым укырга тиеш. Мин алай дип уйламыйм. Бәлки капма-каршы энес белән аралашу күнекмәләрен барлыкка килгән һәм социаль үзенлеге кенә дим алганда сөнки булмавын әйттем. Улай гына түгел, дип саналган хатын-кызлар тизрәк как бы развиваются, и шулай ук мәктәптә укыган кызлар белән малайлар ярзанга белән берлектә программаха үтәләр. Һәм иң мөһиме, минемчә, бу мәсьәләләрдә һәр берлектә үсмерләрнең катнашып класста укый, аңлай һәм фикерләү өстендәге мировосприятие һәм бер-беренде хөрмәт итү, уны булып олы тормышы, улар кайсан улар смешанный коллективларда эшләй башлалар. Менә. Тамам. Вот, рәхмәт. Барыгызга зур рәхмәт. Тагы ла бердә әйтәм, бында уенга килдегез икән, ни һорауларыгыз булһа, нимәләр шикләнһәгез, белмәйсегез икән, һорар кирәк. Шул осракта гына һезнең сыгыш яһауы һезгә еңел булачак. Менә кемдер хәзер беренче, икенче, ягъни кем икенче этапка үтә. Шуңа күрә улны һорарга берничек тә оялмагыз, куркмагыз, басынмагыз. Һезне беркем дә уның өчен әрләмәячәк, телегезгә һукмаячак. Шуңа күрә киресенчә һорауларны бирегез һәм үзегезгә еңелрәк булсын өчен. Менә бүгенге командалар кайсы бирләре аңламаган, кай якка сыгыш яһарга. Шуның өчен һорар кирәк, уен башланыр алдыннан һорап торалар. Менә Батырдар командаһы, һез бу теманы хуплап сыгыш яһарга тиешсегез. Ягъни, кызлар менән егетләр айрым укырга тиештәр. Кем каршы сыгылсы булды, улар бу темага каршы сыгырга тиештәр. Ягъни, юк, кызлар менән егетләр бергә укырга тиештәр дигән тема менән, төп тәкъдимдар менән. Буныһы минең уйлавымча, ошолай итеп кына сыгыш яһагыз да, һезнең күпкә фикерегез матур, буга караганда яхшырак яңгыраячак. Вот. Һәм тагы ла әйткәндән, кагыздан укырга тырышмагыз, үзегез ничек күрһәгез, шулай һөйләгез.
Без уның турала күп әйткәнебез бар һәм тагын бер дә кабатлап әйтәбез. Кагыйдән укып утыру ул барыбер сезнең ниндәйдер оялыуыгыздымы, ышанып китмәвегездеме һүзләрегезгә, шуны күрһәтә, сагылдыра. Шуңа күрә лә нисек күрәгез, шулай һөйләргә тырышыгыз. Һеҙҙең һорауҙарығыҙ бармы? Юҡ. Әлегә юҡ. Мгм. Һорауҙар булмаһа, тимәк, һөҙөмтәләрҙе көтөгөҙ һәм тағы ла менә бөгөн күрҙегеҙ, һеҙгә ни бары 4 минут ҡына ваҡыт, 15 минутҡа әҙерләнеү. Бер теге артыҡ ныҡ ҡыйынлығы юҡ. Һеҙ алдан ниндәйҙер кимәлдә шаблондар да төҙөп, ниндәй, йәғни нисегерәк һөйләргә, ниндәйерәк һүҙҙәр ҡулланырға, шул һүҙҙәрҙе төҙөп килә алаһығыҙ. Быны бер кем дә теге тыймай. Ул һеҙгә киреһенсә ярҙам итә һәм тормошоғоҙҙа ла ярҙам итәсәк. Төҙөп килдегеҙ ҙә шул һүҙҙәрҙе һуңынан ҡушып, ниндәйҙер аргументтарҙы, дәлилдәрҙе табып, урынлаштырҙығыҙ ҙа, шулай итеп, исмаһам, аргументтар килтермәһәгеҙ ҙә уҡый алаһығыҙ. Әммә ул шулай уҡ теге ситтән барыбер күренәсәк. Улайһа, һеҙгә ҙур рәхмәт. Могу задать вопрос на Да, русском? конечно. Да, конечно, пожалуйста. Можете еще рассказать вот роли, допустим, отсутствия документа, что должен отрицательный или положительный вот именно? Вот я только что об этом говорил. Правительство всегда высказывается положительно, то есть вне зависимости какой аргумент. То есть вот была представлена тема, парни и девочки должны учиться отдельно друг от друга. То есть правительство должно говорить, да, на самом деле парни и девочки должны учиться отдельно. Не имеет смысла их сводить в один класс. Вот, то есть они должны поддерживать эту тему. Оппозиция должна идти против этой темы. Нет, парни и девочки должны учиться в разных классах. То есть в одних классах, путаю. Вот оппозиция высказывается наоборот. Она всегда, оппозиция, она то есть всегда против правительства, всегда за. Да, все понятно, спасибо. Вот. Еще вопросы есть? Ну, так, улайһа, мында берәү һорау бирәм тигән. Әллә яңылыш күргәнмен. Һөҙөмтәләрҙе көтөгөҙ, барыбер әҙерләнегеҙ, был беренсе уйындар, мин аңлайым, ҡыйын, әммә яйлап-яйлап шымарырһығыҙ тигән ышаныстамын. Барығыҙға ла ҙур рәхмәт. Чатта һөҙөмтәләр буласаҡ. Һау булығыҙ. Һау булығыҙ. Һау булығыҙ.